Sangrongsola 13 Simna Tomakari BJP candidate Indrajit Debbarma no twi khlaijakha kaisa lukuthum panda. A salni pandao manjakha Pradesh BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, ojama Sajal Acharjee, district achukphang Gorongo Bhumik no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Welcome. Welcome. A salni lukuthum pandao kok sanani thangwi MP Rajiv Bhattacharjee saka, Bharatiya Janata Party hasteni joto lukurokni bagwino samung khlainani muchungo. Abo hai kheno ADC amchaini Tiprasa lukurokni hamkraini kokno uansuknai wngkha BJP hapang. Lukurokno thokai tatal kok sawi laithanai 2021 bisio Tipra Motha ADC hapango phaimani a kokrok tabuk phano kaisa phano mukthang wngyakho hwnwi bo saka BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. Booth president Hamid. সিম্প্যাথির রাজনীতি তো বরাবরই, কারণ তাদের কাছে তো কোনো ইস্যু নাই না। তা আমি যেটা বললাম যে 21-এ যখন ক্ষমতায়, এডিসিতে ক্ষমতায় যখন নির্বাচনের প্রতিশ্রুতি দেওয়া হয়েছিল, তো তাদের কাছে স্বপ্ন কি ছিল? যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হবে। আজকে 5 বছরে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের আন্দোলন কোথায় গেল? সব ঘরে ঢুকে গেছে। আজকে বলা হয়েছিল যে জনজাতি এলাকায় চাকরি দেওয়া হবে, অঢাল চাকরি দেওয়া হবে এডিসি এলাকায়। কোথায় চাকরি গেল? জনজাতিদের উন্নয়নের স্বার্থে যারা রাবার প্রডিউসার, তাদের স্মোক হাউস করা হবে। কোথায় গেল স্মোক হাউস? একটা অত্যাধুনিক হাসপাতাল তৈরি করা হবে, সে হাসপাতাল কোথায় গেল খুমলুঙে? তো এইগুলি মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে যেভাবে নির্বাচনে লড়াই করেছিল, আজকে প্ল্যাটফর্মে দাঁড়িয়ে, আজকে 5 বছরের মাথায় দাঁড়িয়ে তাদের কাছে কোনো রাজনৈতিক ইস্যু নেই। কাজেই ওই সেন্টিমেন্টাল ইস্যু দিয়ে মানুষের সামনে যাওয়ার চেষ্টা করছে। মানুষ এটা বুঝে গেছে, মানুষ পরিষ্কার হয়ে গেছে যে এইগুলি ভাওতাবাজি, এইগুলি দিয়ে কোনো মানে রাজনৈতিক ভাষণ হয়, কিন্তু মানুষ এগুলি মেনে নেয় না। আগামী দিন মানুষ তাই করে নিয়েছে যে না, ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বেই এডিসি ক্ষমতায় আসবে। A salni pandao 13 Simna Tomakari ni BJP candidate Indrajit Debbarma no karwi bo manjakha Pradesh BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, ojama Sajal Acharjee, district achukphang Gorongo Bhumik no khobwi tei bodolni kubun adongrok. Simnani simi Raju Jamatia ni kokthum, Chini Khorang.